banget putihnya makanya. Ya, masa Bang Piren kalah. Cepet banget makannya. Masa kalah. Katanya mah. Aduh. Ada lagi. Berarti ini gua yang menang. Ada lagi. Jangan marah-marah dulu. Iya, ada lagi. Ngapain putar lagi tuh? Pemenangnya Potai. Kita menang. Menang. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Nah, jadi ini kita lomba nih Bang. Iya nih seru nih. Abang, ayo ke sini Bang. Nih, di mana Bang? Sini aja nih, kumpulin sini aja nih, sini. Sini. Oke aja. Dek, coba Dek. Abang, ganti sini Bang. Sini Dek, terjatuh Dek. Ikat ya Bang ya. Nih, berarti Bang. Nih. Lontak. Ya. Awas pelan-pelan. Awas kupingnya nanti tajam. Ayo. Sini Abang. Nih. Bentar, satu lagi yang kenceng lagi, Dek. Abang yang tinggi Bang. Yang tinggi-tinggi deal. Kan ini nanti itu yang sesuai. Oh iya udah. Udah. Wah, seru nih kita nih. Iya, kita dapat juga deh kalau menang ya. Iya dong, dapat duit. Lagi ya Bang. Yang kenceng Bang, ini Bang. Aduh. Ngomong Fadil biasa ngikat duit kayak gitu tuh, dia nggak bisa ngikat begituan dia. Dah, ya segini. Bang, ambil kerupuknya Bang. Penting deh. Tali-tali ini, pegang dia. Ayo deh, belajar nali deh. Ayo. Gimana sih? Ayo, buat ikat satu nih, buat satu. Ade, coba tingginya semana? Ini. Bang. Pelan-pelan. Ya. Jatuh. Kurang kali itu. Kurang ya, kependekan ya. Awas nih, bahaya itu dia. Nih, Dek, ayo. Wah, kita jadi di lomba ini. Lagi. Wih, belum mulai lah. Lagi, cepetan lagi, pasang lagi. Belum mulai itu. Mau hadiahnya berapa? Duitnya? Banyak ya? Banyak. Banyak deh, ntar abang kasih duit yang banyak deh. Lagi nih, lagi cepetan. Tapi harus habis pupuknya Bang ya. Nah, ya. Nih sekarang kita bagi pasang-pasangan. Ayo. Abang sama Tania, Fadil sama Sasa. Sama Sasa. Oke, kita sweet ya. Ayo gambreng dong. Oh, gambreng. Yuk. Gambreng. Berarti abang ya. Duluan timnya. Oh, ya. Enggak Bang, kan berdua. Yang sama. Gambreng. Abang yang sama. Oh, sama. Gambreng. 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 Ya udah, abang sama abang juga ya. Tapi tangannya di belakang ya. Ya. Tangannya di belakang gini. Ya udah, gitu. Ya udah. Ayo. Oke, kita wasitnya, Dek. Yuk. Berarti abang yang mana nih? Taruh dulu. Bang Pian yang mana? Bang Pian yang mana? Oh, sini ya, itu buat Sasa kasihan di sini aja deh. Kamu situ deh. Iya. Tangan di belakang ya. Ayo. Sebelah sini, sebelah sini. Tiga, ayo. Sebelah sini. 1, 2, 3. Ayo, bebas. Ayo. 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 Kurang ada. Curang, lu boleh curang dong. Bah. Fadil mah jago. Kena abang. Ayo, ayo. Loh, gede banget putihnya makannya. Ya, masa Bang Piren kalah. Cepet banget makannya. Masa kalah. Abang. Katanya mah. Aduh. Aduh. Bang Lemes apa namanya? Ya, abang kalah. Tania. 50.000. Tos dah. Gantian. Iya dong. Nanti deh. Ya udah, ayo saya biar aku sama Sasa. Iya. Ayo siap deh. Ayo cepetan. 1, Sasa, 2. Ade mau ke dapur dulu ya. Ada apa lagi? Mau ngapain, Dek? Kok jangan lama-lama kencingnya ya. Lah, kok udah masuk ke dapur? Ke dapur sih. Ini tunggu dia. Deh, buruan jangan lama-lama. Dek, buruan, ayo. Masih kamu kalah sama Sasa. Enak aja. Lah, dia makannya banyak. Masa kalah sama Tania? Badannya doang gede. Apa itu? Wah, Ade kok bawa nasi sih, Dek? Iya, mau ngapain? Ih, ade kan lapar. Itu kan ada kerupuk. Astagfirullahaladzim. Ade, kita kan lagi lomba. Kita dulu, berarti Bang Panca kalah. Kalah sama Sasa begitu lu bawa nasi. Kecapin ya. Ya udah deh, ayo cepet. Entar dulu. Apanya dikecapin? Dah dulu. Wih, ya Allah. Udah deh, enggak apa-apa, yuk. Dihabisin Makan dulu ya. lomba. Habisin ya. Ya. Ya udah, ayo. Jangan nih bonekanya sini deh. Jangan deh. Jatuh bonekanya. Jangan lupa deh parenya makan. Ih, pare. 1, 2, 3. Ayo, Sasa, Sasa, nggak bisa. Tadi kalah, Sasa cepetan, Sasa. Kalah, cepetan. Aduh, Lagi deh. kalah suruh makan. Parenya dia makan deh parenya. Bang Fadil kasih Bang. Coba ini, coba ini. Enggak, orang tuh kata Sasa manis. Ayo deh, ayo deh makan lah. Kalah. Cepetan. Enak ya deh. Nah, curang. Makan deh. Udah, cepetan. 1, 2, 3. Cepetan, cepetan. Ih, curang ih. Kalah ya. Lu nyala tolong. Lah, bagaimana gua kecingkrakan? Itu rapi tuh rame aja tuh. Rame amat itu. Ada apaan itu rame-rame? Bocah. Lah, pada ngapain ini dia? Ada yang lagi lomba. Lomba. Wih, kita Tong. Woi, Tang. Tang. Apa Nyai? Lu pada ngapain itu? Ini kita lagi ini lomba 17 Agustusan nih. Buat ngibur Sasa sama Tania. Ya Nyai. lomba. Ikut. Lomba begitu ada hadiahnya nggak itu? Ada dong. Waduh. Iya kan kita lagi ngibur Sasa sama Tania. Iya Nyai juga habis lomba di lapangan mana nih kalah. Ya, Muka doang pada belepot ini begini. 100.000 emang ya, Weh, banyak 100.000. Wah. Iya. Waduh, 1.000 bro. Ikut apa? Gua ikut apa? Nyai nggak usah ikutan dulu lah, kan kita lagi ngibur mereka berdua, kasihan Nyai gitu ya. Biarin Bang, jangan ikut. Ih, ini kan buat kalian berdua. Iya, nggak apa-apa, biar rame. Nggak apa-apa, bener. Oh, yaudah deh. Ya udah, Nyai, nggak apa-apa, ikutan masuk aja. Bener nih, Tang. Nyai boleh masuk, ikut. Iya. Masuk aja. Ayo Nyai ikutan Nyai. Ya, mau aja yuk. Ayo, daripada kita di sono nggak dapat hadiah, Emang dapat hadiah. Yuk, Yuk. biar di sini aja dah. Biar. Boleh ya, Tong ya? Boleh Nyai masuk ya. Nyai Masuk masuk, yang Tang. ya. Ayo Nyai, sini masuk Nyai. Makasih ya, Tong ya. Ayo, ayo. Tong, tutup Tong, jadinya Tong. Di sini ya. Lah, itu muka pada kenapa? Ini habis lomba, lomba Nyai. Habis lomba di lapangan. Iya. Belepot begini. Kita juga tadi lomba, cuman kita nggak cemong, kita lomba kerupuk doang. Oh, lomba ngambil ini kan ditampah, ngambil apa dah duit, tapi kok gue dapet. Ya udah, kita di sini aja Bang ya. Iya, mau ikutan. Enggak. Tuh. Cuma Nyai mah mau aja kalau diajak emang. Ya udah, oke. Bertiga ya, lomba ya. Iya. Ayo, sweet, cepetan. Ayo, Bang, Bang, ayo. Iyalah. Ayo dah, yuk. Pakai sweet kita. Yang penting nggak usah pakai sweet bertiga mah. Udah, bertiga gini, Bang. Iya, Nggak apa-apa, bentar. bertiga, Bang. Bentar dulu, hitung dulu dong. Hitung. Iyalah, Apa 1, 2, dong? 3 baru makan kerupuknya. Tong, ini bagaimana ini Nyai pakai tek begini? Iya, iya, apa ini Bang? Abang berdiri dulu, abang berdiri dulu. Alah, nih jangan, biarin aja. aja. Mau ikut lomba nggak? Pakai tepek ini kalau badan nggak ketek nggak apa-apa ini. Udah, pokoknya ikutin aja. Yang penting dapat hadiah ya. Udah abang biarin. Udah, bapaknya deh. Mereka lagi sedih. Ya udah, yuk kita. Kita nggak dapat. Udah, cepetan. Kita dulu belum. 1, 2, 3. Ayo. Nggak boleh. Nggak boleh. Tangan ke belakang. Nggak nyampe. Ayo nyai. Otong, nyai mah nyerah aja lah. Asam urat nyai takut kambuh. Nggak boleh begitu nyai. Terusin. Rumah tinggi nih. Ayo. Iya. Stop, udah. Stop. Nih, ini Nyai. Ya, Semaro kalah. Ini malah nggak ada ya. Nah, mau menang. Aduh, bagaimana Nyai mau menang apa sih ini? Nah, begini, atau Nyai di panjang begini pakai kentep bagaimana? Atau si Sarah masih gini sedang sama badan dia. Nyai pendek banget, ngapainnya tinggi banget? Lah, gua juga sama panjang tuh. Banyak apa? Gua mau ditarik ke atas, ke bawah, ditarik ke atas, ke bawah. Bagi apa bagi tiga? Ada apa gua? Nih, nggak apa-apa. Sekarang pemenangnya peta. Ayo, nanti kan kita ada lomba itu. Oh, ada lagi. Berarti ini gua yang menang. Ada lagi. Jangan marah-marah dulu. Iya, ada lagi. Ngapain peta lagi tuh? Pemenangnya peta. Wah, ini dapat tempat pulang. Wow. Sekarang jangan marah dulu dong, jangan marah. Mau lanjut nggak? Ya laginya lo pada curang banget, taunya bogel banget. Lah udah ada aturannya dari sana, mau minta kan sama udah bagi-bagiannya. Begitu gua mah nggak aci. Udah kok nggak aci gimana udah menang. Cari aja lomba yang lain dong. Iya, mau duit nggak? Mau duit nggak? Ya udah ya. Iya, mau ikutan ini ya. Oke. Juga ikut lagi. Nah, ikut lagi. Ngapain sih gua udah menang, gua ngapain ikut terus? Lah, boleh. Masing-masing biarin aja deh. Siapa tahu hari ini kita yang menang ini. Nah, kan orangnya. Sama teman sebegitu. Ya, kita kebagian semua ya. Bang, pakai bangku, Bang. Yaudah, enak di sini, Bang. Abang Syafi ya, diem ya, diem-diem ya. Oke, siap. Oke. Oke, ayo. Kenapa dia? Ayo, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ada Pok Ani. Masuk, Pok. Apa ini bawa apaan? Ini bawain oblang buat Sasa sama Tania. Oh iya, makasih tolong dulu ya, Oh, makasih ya, Pak Yani. Hiburannya nih buat Sasa sama Tania. Ya, udah tolong sini aja dulu. Lagi pada ini, lagi pada seru main lomba. Sini, main lomba. Boleh, tapi lihat mereka dulu aja ya. Iya. Dulu aja ya. Oke. Jadi supporter aja dulu, Bang. Gimana, Bang? Sini. Ya, supporter deh sebelah sini. Sini, ayo. Enggak apa-apa, berdua-berdua. Oh ya udah. Ikutan aja. Kita dua-dua ya, dua-dua. Berdua, oke. Nih, dengerin. Gak usah pakai gambreng, abang yang bagi. Yang pertama adalah siapa dulu? Kotayo sama amanya ini nih. Jangan. Sama siapa? Dipisah sama Po Ani. Oh, ini dia kan yang menang tuh, dia jualan. Ini dua. Berdua dulu. Iya. Berdua aja, Bang, sama Yanti. Berdua kan tempatnya. bertiga. Iya, berdua, satu berdua. Nih, mau duit nggak sih? Udah kalau jangan ada ngatur mulu, gua aja. Mau diam aja. Mau lah. Lalu ngapain itu jangan ikut-ikutan kita? Iya, emang kenapa nggak boleh? Di mana duitnya? Di mana? Nggak ada sih. Oke, kita mulai. Ada duitnya. No, udah T7 ada uangnya tuh. Nanti yang dapat nih, kalau 10 poin dapat 50.000. Oke, kalau 10 poin. Ini ada poinnya nih, ada. Ini dalam banget ini. Enggak, udah. Ayo, cepetan. Abang, tangannya iket, Bang, biar seru. Oh iya, belakang ada duit. Iya. Posaro sama Emo, Posaro sama Nikisu. Sini. Sini potong. Wah, ini anak cang tuh. Oh iya. Siapa ini, Nyai? Oh, tayo ntar aja. Berdua cepetan. Oh. Nyai siapa? Berdua. Jadi satunya berdua, Bang. Berdua. Iya. Cepetan, Dil. Kok bukan disaro duluan? Enggak nih, Mak Emon di sini sama Nyikisu. Oh, banyak banget ininya ya. Berdua. Tangannya ditali dong yang Abang, lo ikut kok kagak juga. Ani sama iya. Ani sama Po itu, Pobia. Saro. Lu lihat cek terigu udah kayak kita mau masak beras di pengangkat nasi. Berisik lu dapat duit nggak sih? Nggak boleh gitu sama orang tua, nggak baik deh. Ayo, Fadil buruan, Dil. Iya nih, Bang. Udah ayo cepetan Tayo dulu sama itu. Nyai. Sekalian aja, Bang. Dalam bertiga aja. Iya, jadi berdua. Nyai pakai diikat juga. Lah bagaimana ini anunya? Nyai tadi udah kalah. Masa pakai Iya. Tunggu dulu. Ya. Dengerin dulu, hitung dulu ya. 1, 2, 3. Ayo, pintar itu Pobia. Dia dapat. Pintar Pobia. Ayo, dapat ya. Baru satu, Nyai Kisun baru satu, buruan. Pobia banyak banget, cepetan. Dia sampai tumpuk Saro. Cepetan. Ayo. Siapa Nggak ada duitnya ya? Nggak ada duitnya. Tuh, grup apaan tuh? Pusaro tuh, punya Saro. Ih, nggak boleh dibiarin dia sama dia. Cepetan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Itu gimana gua pikiran nggak bisa napas nyanyi. Itu. Iya. Aduh, udah bisa napas. Bagaimana ini? Tong. Udah kan katanya udahan itu. Ya, stop. Tadi saya udah bilang stop. Ya, kita hitung yuk. Siapa yang menang yuk? Stop ya. 1 doang. Dapat 4 dong gua. Ani nggak dapat sama sekali nih. Dapat 4 gua. Ada kayaknya nggak ada duitnya. Nih, Potayo 4. Oh, menang lagi. 1, 2, 3, 4. 1 doang. Kok sampai 1? Kita menang lagi. Tadi dulu. Nyai Kisu 1. Ya kita 3. Ini punya Memon, ini punya Memon. Hah? Ini bayang. Ini 3. Ini 3, 6 lah kan satu grup mereka. Oke, jadi pemenangnya adalah Nyai Kisu. Kita menang. Stop, udah. Namanya tuh. Iya, abang bilang. Tadi ya. Astagfirullahaladzim. Udah stop. Oke. Jadi pemenangnya tadi. Emang hadiahnya beginian nih jadi. Lu emang udah ketahuan kita menang pakai di aur-aurin begitu udah merembet. Lah siapa sih Sarah sama siapa yang duluan gua jeginiin? Wah, udah gua aja gua. Nah, dia tadi. Nih teh. Gua nih pokoknya berdua ya 100.000 deh. 100.000 aja Bang. Selamat ya. Wah, girang tuh dia menang mah. Ada aja kaya marah-marah mulu lu marahin. Ya gua begitu, Ro, udah biar lu juga sama aja gua menang juga kayak begini kayak apa. Ya gua juga sama begini. Yang penting menang dapat duit. Ya, ini kan cuma permainan, jadi nggak boleh saling berantem. Ini lagi apa lagi? Gua kaya. Aja nih juga, mulai-mulain aja udah kita kayak apaan ini kita mah lu pegang sama lu. Lu kan ada kantongnya, gua mah nggak ada kantong tuh. Ya, jangan berantem. Ada kantong, udah kepel aja, udah kepel gitu. Dapat duit aja ribut, nggak dapat duit. Ya iya emang dari tadi kita udah nggak usah pada berantem. Berantem gua mah dianya betep banget. Baru lu ngapain lu receh kaya ntar dibagi tuh buat beli bakso. Nama kita kan kesegel. Iya bagi gua juga. Tadi pasar dapat gua. Iya kan lain itu meja penggabungan kalau bukan tadi sendiri. Oh ya udah, pokoknya besok kalau ada lomba lagi saya undang lagi. Yang penting di sini semuanya senang. Nyai dong ngah. Boleh mandi dah. Ya, udah dia pulang. Pulang ke Roh. Makasih ya. Makasih ya. Makasih. Makasih. Makasih ya. Deh, salim dulu deh. Makasih, Pak Ani, Pak Yanti. Makasih ya, Pak Wia. Iya, makasih ya. Aduh, tuh kan jadi berantakan deh. Ini tugas abang sekarang yang bersihin ya. Udah bang, yang penting tadi sama Salsa udah bisa ketawa lagi tuh bang. Udah, nggak usah sedih lagi. Ntar juga mau pulang. Ya udah kalian pada mandi Ji. Yuk, cepetan besok ya yuk. Ya mandi yuk. Oh mandi nih abang nih. Ayo mandi yuk. Bersihin. Ya bang Mbak. Yuk. Ayo, Bang.